Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian? Semoga sehat walafiat ya. Hari ini Nina akan menjelaskan tentang mengapa kita batuk dan bersin apabila pilek. Kalau kita pilek, kuman menyebar di hidung, tenggorokan, dan saluran udara lainnya. Melainkan tubuh kita memerangi kuman itu dan menghasilkan cairan lendir, ingus, untuk membersihkannya. Dengan bersin dan batuk kita membuang kuman-kuman sama ingusnya. Dengan bersin, rasa gatal untuk sementara hilang, kuman dan ingus pun terbuang. Apabila kita batuk, tenggorokan kita ikut bersih. Dahak dari paru-paru keluar. Sebab lain mengapa kita batuk dan bersin. Kadangkala kita suka bersin. Kita bersin jika memandang matahari terlalu lama atau mencium bau-bau merica. Kalau kita makan terburu-buru, makanan masuk ke jalan yang salah. Kita harus batuk agar makanan itu tidak menghalangi jalan udara. Kadang-kadang terasa sakit bila kita batuk. Kadang-kadang kita dapat menahan batuk, tetapi bila kita batuk terlalu sering, kita akan merasa sangat lelah dan tenggorokan terasa jadi sakit. Jadi cobalah untuk batuk, tapi jangan terlalu keras ya. Jika kita merasa akan segera batuk, kita harus menghirup nafas dalam-dalam dan lambat dan menahannya sebentar. Minum air hangat dapat mengurangi rasa gatal di dada. Di beberapa tempat seperti Jepang, orang memakai masker apabila sedang sakit atau pilek, dengan maksud agar kuman-kuman tidak berterbangan dan menular pilek ke orang lain. Jadi kalau kalian pergi dan kalian sedang batuk atau pilek, kalian jangan lupa menggunakan masker agar kuman-kuman tidak menyebar ke orang-orang dan di udara-udara lainnya ya. Bagi orang tua, meskipun kita sehat, tubuh tetap mengeluarkan sejumlah lendir untuk menjaga agar selaput tetap sehat dan mencegah infeksi. Bila kita pilek, virus masuk ke saluran pernafasan kita dan terjadilah radang pada selaput lendir. Selaput ini mengeluarkan banyak lendir untuk mencoba menghilangkan infeksi itu. Saluran pernafasan dan paru-paru menjadi terkena radang dan iritasi, dan tanpa bisa dicegah kita akan bersin dan batuk-batuk. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe. Dan jangan lupa di like, comment, and share ya teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.